أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Мадина шагьар Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьзюнде яшагъан, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьзюнде гёмюлген, кёп минглер булан асгьабалар оьзюнде болгъан, тургъан ва гёмюлген, динни аслусу чыкъгъан ери, динни маъданы Мадинатул Мунаввара, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны шагьары Мадина. Шо Мадина шагьарны сыйлылыгъыны гьакъындан Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны кёп гьадислери бар. Шо гьадислерден бириси Анас асгьаба радияллагьу ангьу гелтире: عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المدينة حرم من كذا إلى كذا. Мадина шагьар гьарамдыр дей, палан ерден палан ерге ерли деп Пайхаммар алейгьиссалату вассалам англатып айтгъан. Шо Макка шагьарда гьарам территория бар йимик, Мадина шагьарында Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир определённый территориясын гьарам этген. Гьарам деген маънасы, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадисни узата туруп англата: لا يقطع شجرها ولا يحدث فيها حدث. Шону терегин де юлкъма ярамас, ва ولا يحدث فيها حدث дегенде, китапгъа, суннатгъа, шариатгъа къаршы гелеген ишни де шону ичинде этме ярамас деп айта. من أحدث فيها حدثا فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Ким адам шо гьарам территориясында Мадина шагьарны шариатгъа къаршы ишни этсе, шо адамгъа Аллагьны налаты да болар, малайиклени де ва бары да адамланы лаънаты болар шо адамгъа деп айта. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадисинде эсгере: أمرت بقرية تأكل القرى. Магъа буйрукъ этилди деп айта, Аллагьдан буйрукъ гелди дей, гьижра этмеге, гёчмеге, юртгъа, шагьаргъа, Мадинаны гьакъындан айта Пайхаммар алейгьиссалам. تأكل القرى десе, прямо перевод этсе, башгъа шагьарланы, башгъа юртланы ашайгъан. Ашайгъан деген маънасы не затдыр? Нечик шагьарны ашап боламы? Маънасы, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьар бир айтагъан сёзлерине бир сёз булан, бир маъна булан, прямой маъна англамайбыз, башгъа эркин кепде, оьзюнден англашылагъан маъналар булан сёзлени айта болгъан Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. Ону маънасы, оьзюнден ислам динни аскерлери чыгъып, башгъа шагьарланы ачып, башгъа шагьарланы динге гелтиртеген ерге, шагьаргъа, шонда магъа гьижра этмеге Аллагьдан буйрукъ гелди деп айта. يقولون يثرب وهي المدينة. Пайхаммар алейгьиссалам айта, мунафикълер огъар Ясриб деп айта дей. О Мадинадыр деп айта. Мадина деп айтмакъ арив болар деген. Пайхаммар алейгьиссалам гьижра этгенчеге Ясриб деп айта болгъан Мадина шагьаргъа. Пайхаммар алейгьиссалам алышдыргъан атын, Ал-Мадина деп айтып ат такъгъан. Неге тюгюл эсе де, Ясрибни маънасы бир айып этмек деген бир маънасы, арив маънада гелмей, перевод этсе. О саялы Пайхаммар алейгьиссалату вассалам сюймеген шо атны, арив ат такъма сюйген оьзю турагъан шагьаргъа. تنفي الناس كما ينفي الكير خبث الحديد дей Пайхаммар алейгьиссалам. Шо Мадина шагьар оьзюнден яман адамланы чыгъара деп айта. Бу темирни отгъа салып яллатгъанда, шо темир уста, шо отда яллагъан заманда темирин нечик насын айыра, насын чыгъара темирден. Шону йимик деп айта, Мадина шагьар оьзюнден шо яман адамланы айырып чыгъара деп айта. Суфьян бин Аби Зугьайр радияллагьу ангьу бу хабаргъа: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны эшитдим айта туруп дей: تفتح اليمن فيأتي قوم يبسون, يبسون деп де ярай, فيتحملون بأهليهم ومن أطاعهم. Яман, Йемен фатгьу этилинежек деп айта. Фатгьу этилинежекни маънасы, ай, ону дин исламгъа гележек. Бусурманлар алажакъ шо ерин деп айта. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьали де болмагъан ишни гьакъындан, болажакъ ишни гьакъындан муъжизат табатын айта тура Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Йеменни гьакъындан, Йеменни бусурманлар алажакъ деп айта. Ва халкъ шонда багъып, бары да оьзлени мал-матагьы булан, тюелери булан, оьзлери агьлюлери булан, оьзлеге тынглайгъанлар булан бирче гёчежек деп айта. Ай, халкъ Мадинадан, Мадина шагьарын да къоюп, шо Ямангъа багъып, оьзлери де мал-матагьы булан, агьлюлери булан, оьзлеге тынглагъанлар булан шо бек халкъ гёчежек онда багъып деп айта. Сонг не деп айта Пайхаммар алейгьиссалам? «والمدينة خير لهم لو كانوا يعلمون». Амма Мадинада турмакъ яхшы эди олагъа, эгер олар биле эди буса деп айта. «وتفتح الشام فيأتي قوم يبسون فيتحملون بأهلهم ومن أطاعهم». Шо кюйде Шам да фатгьу этилинежек, Шам да бусурманлар алажакъ деп айта. О бусурманлар алгъан заманда онда да гетежек деп айта Мадинадан бир тайпа халкъ, оьзлер агьлюлери, мал-матагьы булан, оьзлеге тынглагъанлар булан бирче. «والمدينة خير لهم لو كانوا يعلمون». Амма шолагъа да Мадина яхшы эди, Мадинада тургъан буса эди, гетмейли деп айта. «وتفتح العراق». Иракъ да ачылажакъ, Иракъ да фатгьу этилинежек дей Пайхаммар алейгьиссалам. Онда да гетежек халкъ деп айта. Амма шолагъа да Мадина яхшы эди, эгер шолар биле болгъан буса эди деп айта, Мадинада тургъан. Неге булар Мадинада ким? Пайхаммар алейгьиссалам бар. Мадина динни чыгъагъан ери. Аллай араплар нечик болгъан? Араплар бай болмагъан чы. Аллай бу общий, бу къараса, Византия болсун, Рим болсун, бу Шамлар, о якълар бары да, Иракъ, Йемен, олар бай пачалыкълар болгъан. Байлыкъ онда болгъан. Оланы уллу къалалары болгъан. Бу якъда араплар гиччи-гиччи уьйлерде яшайгъан заманда, палаткаларда яшайгъан вакътисинде, о вакътиде оланы уллу къалалары, крепостлары болгъан. Ай, байлыкъ онда болгъан, дюньяны байлыгъы. Ай, бу халкъ бу байлыкъны гёрген заманда, дюньясы учун байлыкъгъа багъып, дюньясы арив болсун учун онда бара бу. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, амма дюньясы, ахыраты саялыгъа Мадинада тургъан буса, олагъа яхшы болажакъ эди деп, Пайхаммар алейгьиссалам Мадинадан гетгенни сюймеген. Бу Мадинаны гьакъындан дагъы да Пайхаммар алейгьиссалам бир дагъы гьадиси бар. Айшатдан эсгерилине: «سمعت سعدا رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يكيد أهل المدينة أحد إلا انماع كما ينماع الملح في الماء». Гьеч адам Мадина агьлюге бир гьилла этмеге, макру этмеге, бир зарал этмеге айланмас. Шо бир сувгъа тузун ташлагъан заманда туз нечик ири къала сувда? Шолай этме айлангъан адам шо ири къалар. Ай, Аллагьу Таала шону дюньядан окъ шо адамны гьалек этер деп айта. Шо кюйде бу Дажжал да гирмес деп бар Мадинагъа. «لا يدخل المدينة رعب المسيح الدجال». Масигьу Дажжалны къоркъуву гирмес Мадинагъа деп айта. «لها يومئذ سبعة أبواب على كل باب ملكان». О гюн Мадинаны етти гиреген къапусу болар деп айта. Гьар къапусунда эки малайик токътап къаравуллап турар деп айта, Дажжалны гирме къоймай. Шо кюйде бир дагъы гьадисинде эсгере: «ليس من بلد إلا سيطأه الدجال». Дюньяда гьеч шагьар, гьеч юрт къалмас деп айта, Дажжал гирмеген оьзюне. Дюньяда бар да ерге, бар да ерин таптар деп айта Дажжал. «إلا مكة والمدينة». Маккадан да, Мадинадан да къайры деп айта. Гьеч бир гиреген ери болмас деп айта шо Макканы да, Мадинаны да. Шо гирип болар йимик ерден сыдыралар болуп, малайиклер болар деп айта, къаравуллап, шонда гирмесин деп айтып Дажжал. Сонг Мадинаны чайкъажакъ деп айта, ай, ер тербенежек деп айта, уьч керен чайкъажакъ деп айта. Шонда чайкъалгъан заманда бары да мунафикълер де, капирлер де ондан чыгъажакъ деп айта Мадинадан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Мадинагъа дуа этген. اللهم اجعل بالمدينة ضعفي ما جعلت بمكة من البركة. Эй Есим Аллагь, шу Маккагъа салгъан берекетден эки къабат этип Мадинагъа да сал деп айтып, берекет, Пайхаммар алайгьиссалам дуа этген. Пайхаммар алайгьиссалам биринчилей Мадинагъа баргъан заманда, нечик бола, адам бир ят ерден, оьзю туруп турагъан ерден ят ерге багъып барса, адам бир уьйренген еринде турма сюе. Уьйренген ерин сюе. Ола шу мени ватаным деп. Биз Торкъалиде тувгъан бусакъ, Торкъалиде оьсгенбиз. Биз амалдан гелип башгъа ерге гёчме сюймейбиз. Шунда турма сюебиз. Шунда яшама сюебиз. Башгъа ерге гёчген заманда да бир еринде бир, орусча айтгъанда, обосноваться этип битгенче, ерлешип битгенчеге бир тамаша бола бир ят ерге баргъан заманда. Шону йимик Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир Мадина ят ер болгъан чы да. Пайхаммар алайгьиссалам тувгъан ери, яшагъан ери, гиччиден берли оьсген ери Макка шагьар болгъан чы. 40 йыл битип, Пайхаммар алайгьиссаламгъа пайхаммарлыкъ берилген сонг да 13 йылны узагъына бирдагъы Маккада тувуп тургъан. 53 йылны узагъына Пайхаммар алайгьиссалам Маккада яшагъан чы. Кёп яшавун Пайхаммар алайгьиссалам Маккада яшагъан. Пайхаммар алайгьиссалам гечинмеге 10 йыл къалгъан заманда гьижра этген, Мадинагъа гёчген. 10 йыл тургъан Мадинада Пайхаммар алайгьиссалам ахырынчы йыллар. О саялы Пайхаммар алайгьиссалам Мадинагъа гьижра этген заманда дуа эте болгъан: «اللهم حبب إلينا المدينة كحبنا مكة أو أشد». Пайхаммар алайгьиссалам Макканы сюе болгъан чы да, дуа эте болгъан: «Гьей Есим Аллагь, бизге шу Мадина шагьаргъа, юрегибизге бизин сюювню сал, биз Макканы сюеген йимик, Мадинаны да сюйдюр бизге», — дей болгъан. Дагъы да не бек гючлю сюйдюр бизин Мадинаны, дей болгъан Пайхаммар алайгьиссалам. Ва Пайхаммар алайгьиссалам дуа этген: «اللهم بارك لنا في صاعنا وفي مدنا وصحح لنا وانقل حماها إلى الجحفة». Гьей Есим Аллагь, шу бизге, шу Мадинагъа, бизге шу сагьларыбызгъа, мутларыбызгъа, ай, рызкъы, ашамлыкъгъа берекет сал деп этген. Бизге савлукъ бер шунда деген Мадинада. Ва яман аврувланы Жугьфа деп айтагъан ерге багъып, Мадинадан чыгъарып, башгъа ерге багъып гёчюр шунда яман аврувланы деп дуа этген Пайхаммар алайгьиссалам Мадина шагьар саялы. Кёбюсю о саялыгъа бу асгьабалар, хасокъда уллу асгьабалар, сыйлы асгьабалар, Пайхаммар алайгьиссалам булан даим бирче тургъан асгьабалар, олар Мадинадан гетме сюймей болгъан. Мадинада турма сюе болгъан. Озокъда, динни яймакъ учун, Аллагь учун гетсе де асгьабалар, уллу болгъан заманда къайтма къаст эте болгъан, къайтма сюе болгъан Мадинагъа. Неге? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадиси бар: «Ким боламыса, маънасы бар, ким боламыса оьлмеге, Мадинада оьлсюн», — деп айта. «Мадинада оьлген адамгъа мен шафаат этермен». О саялы асгьабалар динни яймакъ учун, Аллагь учун гетсе де, уллу болгъан заманда Мадинада оьлме сююп, Мадинагъа къайтма къаст эте болгъан. Умар асгьаба дуа эте болгъан: «اللهم ارزقني شهادة في سبيلك واجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم». Гьей Есим Аллагь, сени ёлунгда шагьит болуп оьлмеге магъа рызкъы эт, ва сени элчинг Пайхаммар алайгьиссаламны шагьарында оьлмеге де магъа рызкъы эт деп айтып дуа эте болгъан Умар асгьаба, радияллагьу ангьу. О саялы бу Мадина шагьар шолай сыйлы шагьар. Озокъда, бу Маккада, Маккада сыйлы. Неге? Маккада Байтуллагь бар, биз оьзюне багъып, бизин бусурманланы къыбласы. Маккада къылынгъан намаз 100 000, гьарам, Байтуллагь межитде къылгъан намаз 100 000 керен артыкъ башгъа межитлерден эсе. Мадинада къылынгъаны 1000 деп де бар, бир-бир риваятларда бар, 10 000 деп де бар. Затда къылынгъаны, Иерусалимде Акъса межитде 500 керен артыкъ башгъа межитлерден. О саялы дюньяда не межит бармыса, дюньяда не межит бармыса, бары да межитлер бир йимикдир, уьч межитден къайры. Уьч межит шо: биринчи Иерусалимдеги Акъса межит, сонг Пайхаммар алайгьиссалам Мадина межити, бир лап да биринчи бу Маккадагъы Масжидул Гьарам, сыйлылыгъындан лап да. О саялы олар къайсы да сыйлы ерлер. Макка да сыйлы ер, Мадина да сыйлы ер. Алимлер, гьатта алимлер арасында хилаф бар. Макка артыкъмы, Мадина артыкъмы деп айтып, Мадина сыйлымы деп айтып, экисин де урушдургъан заманда, Макка сыйлымы, Мадина сыйлымы дегенде хилаф бар алимлерде. Гьариси алим оьзюню далиллерин гелтирте. Гьали мен айтгъан кюйде бир-бир алимлер айта, Макка артыкъ, Макка сыйлы дей. Неге тюгюл эсе онда Байтуллагь бар деп айта. Неге тюгюл эсе онда къылынгъан намаз 100 000 керен артыкъ деп айта. О дагъы да далиллерин гелтирте, Макка шагьарны гьакъындан айтгъан. Мадина сыйлы деп айтагъанлар Мадинаны гьакъындан айта. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бар чы, онда гёмюлюп тура Пайхаммар алейгьиссалам. Мадинадан сыйлы ер болуп боламы деп айта. Гертиден де герти, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам ятып тура, ал-анбияу, пайхаммарлар къабурларында ахьяун, сав деп айта. Шо Пайхаммар алейгьиссалату вассалам къабурунда буса да сав, гьадислеге гёре. Биз барып салам берген заманда да, зиярат этген заманда биз сав адамгъа йимик «Ассаламу алейка, я Расулаллагь» деп айтып, обращаться этип салам беребиз Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Ва бизге Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, иншааллагь, саламны къайтарма да къайтара. Шо саялы Аллагьу Таала озокъда шу сыйлы ерлеге, сыйлы топуракъланы таптамагъа Аллагь насип этсин. Мадинаны болсун, Макканы болсун, бармагъанлар бар буса, бармагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь, гюч берсин, тавфикъ берсин, я Аллагь. Баргъанлар бар буса да, бирдагъы, бирдагъы гелерлер бармагъа Аллагьу Таала, я Аллагь, насип этсин. Бир керен баргъан сонг чу адам дагъыдан да бек гьашыкълыгъы арта. Бармагъанда да адам гьашыкъ бола бармагъа. Амма адам эсине геле буса, яни, бир керен барсам мен, шу бир керен сама гёрсем чи мен, шо магъа таманлыкъ эте деп айтып эсибизге геле буса, валлагь, таманлыкъ этмежек, баргъанда билежексиз. Бир керен барсагъыз, уьйге къайтгъан заманда арты булан, валлагь, бирдагъы бармагъа сюежек эдим деп айтып, бирдагъы адамны баргъан сайын, валлагь, гьали энни магъа шу болду, дагъы бармай къалайым деп айтып болмай. Бирев де мен эшитмегенмен дагъы гьали болгъанчагъа да. Макка гьали мен бардым, 10 керен бардым, яда 30 керен, 20 керен бардым мен, гьали энни магъа таман, дагъы бармасам да ярай деп айтып айтагъанлар ёкъ, ёлукъгъан. Бирдагъы барар эдим, бирдагъы барар эдим, бирдагъы барар эдим деп айтып, неге? Шу сыйлы ерлени бармагъа, гёрмеге сюе адам. Ва Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны межитине зияратгъа бармагъа, Пайхаммар алейгьиссалам, гьали мен айтгъан бу гьадис, бу башгъа гьадис бу. Бугъар далил Пайхаммар алейгьиссалам гьадиси: «لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد». Ай, адам бир сапаргъа деп айтып къаст этип чыкъмас, уьч межитге тюгюл эсе деп айта. Пайхаммар алейгьиссалам межитлени санай. «المسجد الحرام», Маккадагъы, «ومسجدي هذا», ва шу мени межитим деп айта, Мадинадагъы, «والمسجد الأقصى», ва о Акъса межит, Иерусалимдеги. Сонг Пайхаммар алейгьиссаламны къабуруна зияратгъа бармагъа, огъар далил, онда баргъан заманда адам уллу зувап къазанагъангъа далил асгьабаланы ижмаъы. Асгьабаланы, табиинлени ва уллу имамланы, алимлени барысы да шо Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа уьстюне бармакълыкъ, шо ижмаъ болуп, бириси де инкар этмейли, шо юрюп турмакълыкъ, шолай яратгъанлыкъ, шо бизге далил Пайхаммар алейгьиссалату вассалам къабуруна зияратгъа бармагъа да сюннет болагъанына. Сонг дагъы да Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадиси, общий къабурланы гьакъындан айтгъан, Пайхаммар алейгьиссалам айтгъан: «كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها». Мен сизин гьали болгъанча къабурлагъа зияратгъа бармагъа гери ургъан эдим, гьали эндиги барыгъыз деп айта Пайхаммар алейгьиссалам. О саялгъа Пайхаммар алейгьиссалату вассалам къабурлагъа бармагъа сюннет этдими? Этди. Обычный адамгъа, обычный адамлар гёмюлген, бусурман адамлар гёмюлген къабурлагъа бармагъа сюннет буса, бир де шеклик этмеге ярамай, лап да сыйлы болгъан Пайхаммар алейгьиссалам къабуруну уьстюне бармакъ сюннетлиги ону дагъы да артыкъ бола. Шо кюйюнде бирдагъы Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Муаз асгьабагъа, ону Йеменге йиберген заманда, огъар айтгъан Пайхаммар алейгьиссалам: «Я Муаз, – деген, – гьей Муаз, عسى ألا تلقاني بعد عامي هذا». Гьали бу йылдан сонг сен мени булан ёлукъмай къалма умут деп айта. Ай, Пайхаммар алейгьиссалам оьзюню дюньядан гетмеклигине ёрап айта: «Ай, гелеген йыл биз ёлукъмай къалма болабыз. ولعلك أن تمر بمسجدي هذا وقبري». Бу «لعل» деген сёзге арапча билегенлер, алимлер мурат, маъна берген: «الطلب والرجاء». Мен умут этемен, шу сен мени межитиме багъып, мени къабурума багъып гелер деп айтып, оьтегенде шунда гирер деп айтып умут этемен деген Пайхаммар алейгьиссалам о затгъа, Муаз асгьабагъа. Ону йимик Мадинагъа барагъан заманда адам о саялгъа къаст этме тарыкъ, ёлгъа чыкъгъанда ният тутма тарыкъ: Пайхаммар алейгьиссалату вассалам межитине зияратгъа бараман ва Пайхаммар алейгьиссаламны оьзюню къабуруна да зияратгъа бараман деп айтып ният тутма тарыкъ, экисине де зувап къазанмакъ учун. Ва барагъан заманда ёлда кёп салаватлар салмагъа сюннет бола. Сонг Мадинагъа гиргенчеге имканлыкъ бар буса, киринмек сюннет бола. Шонда болмай буса, уьстюне баргъанча сама киринип бармакъ сюннет болажакъ. Сонг Пайхаммар алейгьиссалату вассалам межитини эшигини алдына етишген заманда, озокъда, биз гьар межитге гирегенде йимик, онг аягъыбыз булан алгъа этип, о онг аягъыбыз булан гирип, ва шу дуаны охумакъ сюннетдир. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله والحمد لله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك деп шу дуаны охумакъ сюннетдир. Имам Навави айта, шу дуаны, деп айта, гьар бир башгъа межитге гирегенде охумакъ да сюннетдир, деп айта. Неге тюгюл эсе, шу гьакъда гелген Пайхаммар алейгьиссаламны токъташгъан гьадислери бар, деп айта. Сонг гирген заманда, эгер имканлыкъ бар буса, озокъда, китапларда айтагъан кепде, гьар заман онда баргъанда имканлыкъ болмай, тагьият намазны Пайхаммар алейгьиссалам равда, то есть женнет бав деп айтагъан ерге, шонда гирип этмек яхшы болажакъ. Шонда эки ракат тагьият намаз да къылгъандан сонг, сонг Пайхаммар алейгьиссаламгъа оьзюне салам бермеге деп айтып багъып, барып, къыблагъа арт берип, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа багъып, 4 зира деп айта китапларда, ай, бир 2 метр бар, шолай йыракъ токътап, гёзлеринг де шо Пайхаммар алейгьиссалам шу къабурну чырыны тюп ягъына багъып, ай, эдеп булан шонда багъып да къарап, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа бек де къычырмайлы, ичингден де тюгюл, бираз астаракъ тавуш булан: «السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا خيرة الله، السلام عليك يا خيرة رب العالمين، جزاك الله يا رسول الله عنا أفضل ما جزى نبيا ورسولا عن أمته، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أنك عبده ورسوله من خلقه، وأشهد أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت في الله حق جهاده», деп айтып, шулай салам бермек дагъы, ай, узун къайдасы. Бу дуаны билмейген адам: «السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله», деп айтып, шулай къысгъача салам бермеге де яражакъ Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа. Сонг аз зат онг якъгъа багъып тайып, Абубакар асгьабаны къабуруну къаршысына: «السلام عليك يا أبا بكر الصديق», деп айтып, огъар салам берер. Сонг Умар асгьабаны бирдагъы онг якъгъа багъып: «السلام عليك يا عمر بن الخطاب», деп айтып, огъар да салам берер деп айта. Сонг аввалгъы ерине багъып къайтып, дуа этер Аллагьу Таала къыблагъа да багъып, оьз сюеген оьзюне, оьзюню дос-къардашларына, юрт агьлюсюне, бары да бусурманлагъа оьзюню юрегинде бар дуасын этер. Неге тюгюл эсе, шо вакътидир, замандыр, иншааллагь, Аллагьу Таала дуагъа жавап бермеге. Сонг Мадинагъа баргъан заманда бары да намазланы Пайхаммар алейгьиссалам межитинде къылмагъа къаст этмеге тарыкъ бола. Боламса, зиярат, Бакъи къабурлагъа гьар гюн барса да зияратгъа бармагъа, сонг Угьудда шагьитлени къабурларына зияратгъа бармагъа, гючлю сюннет бола Къуба межитге зияратгъа бармагъа. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьар сонггъу гюн, суббота гюн, шо Къуба межитге бара болгъан деп айтып, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны токъташгъан гьадислери бар. Сюялар, озокъда, онда дагъы да башгъа зияратлар, затлар да бар. Мадинагъа баргъан заманда барагъан адам о ер, биз башгъа ерлеге де бара. Шу тургъан чакъы заманда Пайхаммар алейгьиссаламгъа салаватлар салып, гьар намазланы да шо межитге юрюп этип, дуалар этип, Къуранлар охуп, шолай межитге, межит ичинде этикафлар этип, шолай турмакъ яхшы болажакъ, иншааллагь, Мадинагъа баргъан заманда да. Озокъда, эдеп булан, болгъанча яхшы амаллар этип, ва гюнагь ишлер этмекден де, гъыйбат сёйлемекден де, биревден эришмекден де, яман зат этмекден де, биревню хатирин къалдырмакъдан да, шолай затлардан да сакъланма тарыкъ бола онда баргъан заманда. Неге тюгюл эсе, биз зувап кёп болагъанда йимик, олай ерлерде шо кюйде гюнагь этсек, гюнагьы да артыкъ бола. Гюнагьы да кёп бола. Сюялгъа, бу умрагъа бармакъ деп айтагъан зат, гьаж да, умра да борч этген Аллагьу Таала оьмюрюнде бир керен сама бусурман адамгъа бармагъа. Умра да борч, гьаж да борч шо кюйде. О саялгъа гьали сорайгъанлар бола. Я гьажгъа бармагъан бусам, умрагъа барма яраймы деп айтып сорайгъанлар бола. Кёп сорав бар. Неге алдан берли бир айтыла туруп гелип къалгъан, нечик буса да бу адамланы авзунда, гьажгъа бармагъан адам умрагъа барма ярамай. Яда буса адам умрагъа барып къалса, шо йыл гьажгъа да бармагъа борч болуп къала огъар деп айтып, бир шолай бир адамланы авзундан юрюле туруп гелген алдан берли. Шолай китапларда айтагъан кепде, алимлер айтагъан кепде, адам гьаж, борч гьажын къылмагъан буса да, умрагъа бармагъа ярай. Неге тюгюл эсе, айтып гетген кепде, адам оьмюрюнде бир керен сама умраны да борч, гьажны да борч. Масала учун, адамны гьаж къылма возможности ёкъ буса, багьа гьали гьажлар, масала учун, 350, 400, 450-ге гетген йыллар, гьали энни быйыл нечик болажакъ багьалар, нечик де эки керен тюгюл, беш-алты керен де багьа умрадан эсе. Гьали бу рекламировать этип гёрсетеген ерлеге къараса, 60 000 манат тюгюл, например, масала учун, умрагъа барып бола адам. Лап учуз затлары барып болагъан. О саялы биревлер айта: «Я, мен умрагъа бир жыйып болар эдим, барып болар эдим, амма гьажгъа магъа къыйын, гьажгъа болмас эдим», — деп айта. Шо адамгъа умрагъа барса яхшы. Озокъда, о ала мен жыйып гьажгъа, уллу гьажгъа барма сюемен деп айта буса, озокъда, о да ярай. Амма мен уллу гьажгъа жыйып болмасман, умрагъа барма сюер эдим деп айтагъан адамгъа, шо адамгъа къоймайлы, пока мен гьажгъа жыйгъанчагъа деп айтып, шо умрагъа барып гелсе яхшы болажакъ шогъар. Неге тюгюл эсе, бир умрасын, умра борчундан къутулар бир керен сама барса. Байтуллагьны гёрер, сыйлы ерлени гёрер, Пайхаммар алайгьиссаламны уьстюне барар, сыйлы топуракъланы таптар. Иншааллагь, дуалар этсе шо Каабаны ичинде, Пайхаммар алайгьиссалам межитинде, Аллагьу Таала гьажгъа бармагъа да магъа имканлыкълар бер, магъа возможностьлар бер деп айтып, иншааллагь, Аллагьу Таала дуасын да къабул этип, гьажгъа бармагъа да, иншааллагь, имканлыкълар болар. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Соравлар бар буса? Нечик? Сюйсенг, бир сен жавап бер, сюйсенг, булар жавап берсин. Пайхаммар алайгьиссаламгъа салам берген заманда Пайхаммарны къабуру ятгъан кюйню билемиз. Пайхаммарны, Абубакарны и Умар асгьабаны ятгъан къайдасы. Ятдырайыкъ, Магьаммат къайда да? Магьаммат. Гел, алдырайым сен. Конкретно ятдырып къой. Солтан, сен де гел, Гьажи, сен де гел. Демесе башгъасы гёрсет. Жарай. Сен буруп къой, сюйсенг. Ят, сен пайхаммар болуп тур, къатын. Биринчи ят сен. Къабурда энди ятма. Олар бир ятма. Бир, къара, бу экинчиси. Шу ерде баш. Тамам. Шу ерге. Гел, гел, гел. Бу уьйренген бу. Сен шу бир дагъы бир ерде баш. Шулай, муна. Муна шулай. Бир дагъы, Гьажи, тюпге бар бир дагъы. Муна шу Пайхаммар алайгьиссалам гелген заманда шу, гьали бетине салам берди Пайхаммар алайгьиссалам. Сонг бираз абат табып, шу къабурлар англашылды чы. Булай, булай, булай тутмагъан булар. Шулай арт-артындан да гетген. Пайхаммар къабур этип, Абубакар бир артгъа гетген, Умар асгьаба да бир артгъа гетген. Пайхаммар алайгьиссаламгъа шулай этсе бетине, сонг артдан тайып, уже къара, бу Абубакарны бети геле, сонг тайып, уже Умар асгьабаны бети геле. Муна шулай, англашылды чы? Гьали бу адам сонг до конца тайып, бу ерде тюгюл Абубакар. Англашылды чы? О алда билмей, уьч къапу бар я. Гьали бу сагьатда бар чы уьч къапу, биревлер эсине геле о. Уьч къапу бар онда бу сагьатда да. Артда биз уточнить сурат алып. Уьч къапу бар, къарасанг, бу гьали бир къапу, бир къапуну ичинде. Эки къапу, уьч къапу. Гьали шу ортадагъы къапу бар чы, шонда шолар барысы да. Ортадагъы къапуда булай дёгерек зат язылып тура онда. Расулуллагь деп язылып тура. Сонг къырыйына къарасанг, Абубакар шу иш этип этген. Къоймай, къоймаймысан, айта туруп гетип къаласан. Тартып къаласан. Болду. Гетесен, сен булай чыгъып гетесен. Осман асгьаба уьч къабур. Онда уьч гиши де бар шу Тюркияда, адам ёкъ. Адам ёкъ онда. Ну, айта, бир дагъы бир ер бар дей, о Иса пайхаммаргъа дей. Алайгьиссалам, бир дагъы бир ер бар дей, шонда Иса алайгьиссалам гёмюлежек дей. Значит, дагъы да артдадыр. Гелеген очередь шу. Шу эсиме тюшген эди, Руслан, айт, дагъы да вопрос бар. Гьа? Салам берген, къарагъанда энди артлары бар эдеп де ёкъму эди? Бар эди. Эдеплери де, къайсы эдеплери? Али Ассаман къабуру. Али Ассаманки Иракъда, по-моему. Хата тюгюлсем, Иракъда. Точно. Иракъда деп тураман. Абдулкъадир Гиланинки, Али Ассаманки, Гьусейнники, шо барды. Шо зиярат къалды. Да, Иракъда, по-моему. Къуба межитге суббота гюн гелинип, арив ниетлер булан чыкъса, нечик умра къылгъандай йимикми? Да. Савабы да бар, Пайхаммар алайгьиссаламдан бирче умра къылгъандай савап болар деп. Бар. Гьали жагьиллер аз-маз акъчаларындан къарайсан, Аллагь рази болсун, дагъы да берекетли зат, арив машинлеригиз бар. Кафелерге арив гиресиз. 60 манат, бу айтагъан, кёп аз зат о. Гьажгъа урушгъан заманда кёп аз зат о. Ондан мунда бир къыдырма барагъан заманда 100% билемен, 50 манат, 100 манатны гетерсиз. Гьажгъа барып гелигиз. Приятное с полезным. Бек гючлю зат о. Расулуллагьны уьстюне бир керен бармакъ. Сизге шапаат тиежек, иншаллагь. Иншаллагь. Приятное с полезным. Аллагь рази болсун, Бекмурат, баракалла. Рази болсун. Дуа этейик. Къурбан гьажи, амин. Къурбан гьажи, амин.